hai pertoyo dua lang itengkan chenongo lo supai ngamu dap komen ya belai terangrat ne janmet sibiling le eko belai yosar pendap lang muksar ne gesngi ngar pas training hani ga MPSS hani training tak mutulang si pramer de ubram snga komen vien le ne mor sender training de ya usar tungki ingat celom chenong du tegen tien dan hi belai cibon. Kadang jungai ribok lang lingdok pinlang ngasong ngasa ha msapro kabahap Hariboy district kong siap ngaingu ya blade trek rat bla don rekat bangi nadu perbasedang training hadu mata bakut training ngelawan training hang ne hapo MPSS security agency ka badan ha jawai ha that mutlong si pramer bat kantor ya pi baro ki kon samla jungi ba ngawan ban ne training lang hang ne hoi isar im kular ban ong ban pentung kamingi hendrai yarap ikat kabala ban yarap ban yok kam hoi ngaru ngalapas training mentagasngi sautrik ne ar jarsan bat isar ilap pa inga ban jon juti halum senang kublai shubun jehin tu yang atau Herman susni wana nang senang sengat na kamjo ada kublai bat ejing sangu ya open usar pendam ma o sar pendam lang muksor wada rap inga ban punya kedai koki lepas ro nagani training MPSS bat de yok ki ro ha apa jual tu kini kentin kublai sibon ang nibim privat almarhum ang isung magri disbel para not karu isung ang MPSS tat mutlong si family training na fa sungjok aro daikan jening matutani ko kamot jolaya anak simang di mana ko di mana man kelas D kelas 8 first taki muna berside cicet dengan last day supreme non akon yung nang ibanas ko di mana man gen biapte joy wis chante his tan plong si pramel MPSS security agency inune mana man gen simang di mana ko di konde kan aman gen nga pertuja kasuya kapwa chnongo ni taina teber kmachnong te siang kumenale wa ne gasngi gelas yang ka training yang i te yile pedap ya ka training dai wa krek chitomi daladi yaladi te poi le chagathang te ne gasngi sotarek ubnai wakhat arjar artusan tengani dia buat training te ne wa ya olai join cetai chalum penyang pak lum penyang cetai te engu le yo blai wa de yang kan gelat keluti ko wa poi le chakotong te ekbai le yo sar pi muksar wa da yarab ye i wa yo kami te kuplang ip ki krokolot ki yang i le hoi pesep ip ya kaniga por yang pi te yuan training heni ha that mutrang si pramer best jantia hill district te yo te hi kublai chubon jehin Nga pertoyo nga hemon wis tengah chenongo na yang kuang chongsa sangpung jing songu yo black rat tregeron wad nga ni galat gluti ka wa ka aku boleh yo sarle wad nga gini training ini ha ni pramer tham tlong si nga yo klam sebun sebab to wad nga ni sengi dap training ini wad yo sar ngau thungke nga ye ro klam sebun sebab kadang mano kena tu ben telet sebab Cijango jehin atau bikin pasten training ini ya MPSS security agency emani ya that tolong si pramer ingu le usar wada iglat ulti yo join ini training antam le ni wada dap ni pas training haga kali trik join no ya ga duty gyonga duit ter ni boleh cebon nang kon ngap engu belai ustad u pelai ji meng iu mantersni tenang kong nang chap pertu yonga ma tikul bon pala uchong sa ta ma mi dru ti chnong tre yang ato da baratu tekat no da badek jing sukmen gu kro ko pai yo gamni ti yo ini kon kro klut yu sa wiar gu sa tham ti em mo pelum pelang daman gila kam kiti ki konsert ki kon rang li kim yo ki yo kan ko burom chu ma pi muksor ma pendap perlok umaya uju ya em lang cirup hagi pororo oda yi ule gini kam yu ba
Dari bentai wu. Yarap ini ki kontrol kelut. Ngai skema lengba kan ke jing em yang nika training ku emang nika. Pramersi ku emang ini ha tan utlong. Man gole ke jingker ku ku kro yi. Kam ki be ki pa kam tam. Nak liang yang ma. Wu kon yang ma wa. One training ha nika sentar ini. Oh rio ukre. Kanu pendap i de jing supmen ku kro. Oh yo i kami ni cai kam. Ni ma hakini ki juk ki wakat ni to yoi bun pha yu duk ki dukan ngi pun yo kam pun yo jami pi rei lang ba ka jing em jong ni ki training sentar ini to man ko jing kerku ko kro yi pi kon ro kelut te kerpat ai kon ro kelut ku em na jan je jengai sing ba yo an training ini ha ni ki sentar yo mat pi ye ki te jing kerku haw man pi kam kon ro yong keri si je dia pi ni tu belai di am lang suruh ikat em ini po si hajar ngo